Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorar muntu ar uggwá video loi házir óiyi, ziba political zimmadar, Hamasor, Hamas group-or zimmadar Ismail Haniya accíl, ibare to mari félaiye de, yián onora hoi faro. To ibare keéngori maijje, yián zodi onorattu buzito mone hoó de óile video ibare ahér foijjonto saiyo. Ek lombor or maze iba tákito de Kotor or maze. Iba zetór maze Iranor president Ibrahim Raisi mori zaigói baade, dui lombor president ziba boinne, ibar éçe ibar loi dol óibolla giyé de time or maze ei Israelor intelligence ókkole furafuri plan gorí félaiye. Yar baade ibare maribálla buli furafuri plan goijje de, keéngori goijje. Ek lombor or maze ibare keéngori maijje hoile IRGC group or zimmadar ókkol zine ibare iballa buli security diye, ei IRGC group or entun uggwá IRGC group or maincóre Israel ókkole thiañ diyore kini félaiye. Kini baade toi dinor maze to president ziba noya boinne ibar loi dola óiye. Yar baade raitor zeto time e iballa ekkán Iranor maze hotel, ekkán hotel iballa buli mani raikké, toiyari gorí raikké táibolla buli. Toi éçe zaiyóre ziba Iranor IRGC group or uggwá member zibare Israel ókkole kini félaiye, iba ye zaiyóre Ismail Haniya zaibar 2 gonta anik gorí agottú zaiyóre tinnúa room or maze tinnúa bom ore lagai di aiccé. E lagai di baade ite ai giyói, ei IRGC group or member iba ai zaigói baade Ismail Haniya hotel iyanor maze giyé. Ar raita táikke, toi itara hoi fare de Ismail Haniya hon room ot táikke de yián. Ettún saiyóre itara duwá bom no fura, ar ziba Ismail Haniya ze room ot goille, ei room or bom iba furai diye. Ettún maze Ismail Haniya mori giyói. Toi mori zaigói baade Ismail Haniyare Iranor maze janaza foraiye, janaza forai baade plane loi Kotorot ani félaiye. Yar baade Kotorot maze yó janaza foraiye. Janaza forai baade Kotorot maze ibare dofon gorai félaiye. Toi Ismail Haniya yó Folostinor maincór cántilla buli, Folostinor azadilla buli nizor janore di félaiye. Yíanolla buli iballa, iba to cóhid ói giyói, onora iballa hár time ot dua goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video bol de.